coś w sekrecie. Był sobie król na świecie. Przy królu zaś była królowa. Przy królu, przy królowej ich syn. Słyszysz? Trąbią trębacze. Zbliża się syn nasz miły. Czekać już nie mam siły. Thank you.
Matko! Podróż mi przeszła gładko. Byłem w zamorskich krajach. Krajach bajonaja? I w państwie Pattaju, i na morzach kolorowych, na wyspach lazurowych. I dziś rodzinne strony. Wracam bez narzeczonej. Pana smarty, mój synu! Co jest tego przyczyną? Czy jest księżniczek mało? Bo czemu tak się stało? Księżniczek dużo bywa, która z nich jest prawdziwa? Czy tato tutaj nóżką i zimne ma serduszko? Czy tato dał głody, zimne jada lody? Czy tato w złocie tonie i ma najbliższe dłonie? Czy tato w morzach pływa? No, która z nich jest prawdziwa? Z tym synu różnie bywa, tylko niewiele osób wie, która jest prawdziwa, która fałszywa. Nie trosz się, synu, o to, gdzie szatę szczerą złoto, bo uczta się odbędzie, wydałem też orędzie. Dziś z całego kraju na ucztę przyjeżdżają dziewczęta, białoliczki i panny i księżniczki, a pośród nich prawdziwa będzie jak żywa. Odpocznij do wieczora, a kiedy przyjdzie podać, idź nawet. Wśród różnych głupich lalek znajdziesz żonę synalek. No obrażają mnie branie. Daj nie ujdzie wrazem, zaraz ich kwasem zwoję. Niech wiedzą wszyscy wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Uwaga, ludzie, uwaga! Król miłościwy wymaga, aby prawdziwe księżniczki włożyły złote trzewiczki. I niech każda przed nocą przybędzie złotą karocą na królewskie przyjęcie, gdzie czeka król z młodym księciem. Jadą, jadą księżniczki, rwą bułane koniczki, błyszczą złote trzewiczki. Ślomy jedwabne zbudniczki jadą i jadą do króla, jadą w głos, im hula. Kochamy tak cukierkowej damy.
uliczkę 5 sosen. Witamy! Mam 17 piosen. Mój dom to zamek leśny. W mym zamku śpiewam pieśni. Mam 4 srebrne kozły, które mnie tu przywiozły. Mam 2 tygrysy rącze, które w zaprzęgu łączę. Ile razy złotą krzywą? Wygląda na prawdziwe. Lecz ja przyznaję szczerze, prawdziwości nie wierzę. Księżniczka, wędrowniczka! Po świecie wędrowałam, wzdychałam, rozmyślałam i wierzę, że zamęście da mi prawdziwe szczęście. A kto mnie wojnie za żonę, będzie mógł żyć spokojnie. Jednak bardzo urodzi. Lecz ja wyznaję szczerze, w prawdziwość nie wierzę. Księżniczka, hulajnóżka! Ja wśród motyli mieszkam, z mówiny od orzeszka zrobioną mam karocę. I fruwa, i trzy poce, i tańcze, i noce. Kto skryta moją postać, może mnemem zostać. Za bardzo jesteś zwierna, a zwierna jest niepewna. Przypływa i odpływa. Nie, ta jest nieprawdziwa. Jest całkiem pusta i dziewcząt krwi książęcej nie ma już królu więcej. Każ pozamykać bramy, a nas pozostaw samych. Okna ulewie mokną, każ pozamykać okno. Zbliżcie się moi drodzy, ktoś tam pod bramą stoi. Dziewczyna, dziewczyna, spójrzcie! Wąsa! Te spływa jej po włosach, po czole, po policzkach! Księżniczka! Księżniczka! Księżniczka, o mój Boże, sam bramę jej otworzę. Miłego gościa ma. Nie mam wyglądu damy. Niech za to mnie nie gani najmiłościwsza pani. Jaka piękna, zziębnięta, zsiniały marą szyn, a jaka miłość. Ja jestem Pirlipatka. Swój pałac mam daleko, za górą, za rzeką. Gdy jechałam poprzez lasy, oś pękła u kolasu, więc dalej szłam piechotą przez las, przez deszcz, przez błoto. Pan do felki w kałuży zgubiłam podczas burzy i przyszłam na wezwanie najmiłościwszy pani. Idź, Pirlipatko, z paziem i przebierz się na lasie. Przeszukaj szaty moje, tam znajdziesz różne stroje godne tak pięknej damy, a potem wróć, czekam. A ty? Prawdziwa, czy fałszywa? Dowiemy się niebawem. Lecz mi panny służebne do tego są potrzebne. Niech ci któraś pomoże. Właściwie zaraz włożę to ze słoniowej kości do honorowej kości! Co w drugiej chodzi? Dobrze, zabitych. Dobrze. Do tego 10 wieży. Jak należy. A...
co? Przynosem? Ziarnko grochu! O, właśnie! Ziarnko grochu! Ziarnko grochu! Ziarnko grochu! Połóż tu ziarnko grochu! Dobrze. A teraz po trochu złóżmy materacę. No, prędzej. Kończmy pracę. I bierzmy się do pieszy. A kładźmy jak należy. Równiutko. Równiutko. Trzeba wygładzić ręką. I teraz prześcieradło. Dwie kołdry atłasowe. Jeszcze pod głowę trzy poduszki pochowe. Dwie świeczek. I to pochowę. Naszej pomocy nie trzeba. Trzeba. Dobrej nocy. Dobrej nocy. Najmiłościwszy panie, królowo miłościwa, przychodzę, lecz nieco odmieniona. Jakże piękna ona! Popatrzcie, ojcze, matko! Księżniczko Pirlipatko! Jaśnieje twa uroda, jak leci ci błękit niebie! Lecz ci odłączność trzeba! Oto jest gotowe! Łoże z kości słoniowej! Na ciebie, Pirlipatko! Dobranoc, Pirlipatko! Nie.
Najmiłościwszy panie, przybywam na wezwanie. Witamy cię, księżniczko. Czemu tak blady liczko? Czyżbyś niedobrze spała, księżniczko moja mała? Ach, nie zmrużyłam oka, choć noc była głęboka. Poleżałam, nie kłamię, na czymś twardym jak kamień. Ciało mam w sińcach całe obolałe. Noc taką, proszę wierzyć, nie każdy mógłby przeżyć. Spójrz, synu, oto ona, wyśniona, narzeczona, to prawdziwa jest księżniczka, od głowy do czepiczka, skoro grochu ziarenko było na niej udręką. Na raz, na dwa, świat za oknem.
życia i przydaj. Dobrze mi przyjaźń i mocny ser. Są to liczby cierpienia i burza cienia. Te same tonie pierwszy. Te same wiedzą na spotkanie sto. Dywany i inne rzeczy, które są tutaj na scenie. Także bardzo dziękuję.